buenos días, mis queridos niños, les habla la profe Denise. El día de hoy vamos a recordar los animalitos que viven en la granja y los animalitos salvajes. A continuación les dejo con el siguiente videíto. Esta es la jirafa. La cebra. El león. ¡Qué divertido! ¡Oh! El gorila. La serpiente. El loro. ¡Muy bien! ¡Qué divertido! ¡Qué divertido! La pantera. El tucán. El elefante. ¡Oh! ¡Es gigante! El cocodrilo. El hipopótamo. Aprendemos los animales de la granja. Este es el gallo. La gallina. La oveja. El cerdo. ¡Qué divertido! ¡Oh! El pato. El ganso. La vaca. La cabra. ¡Oh! ¡Es hermosa! ¡Oh! Oh. El conejo. El caballo. ¡Muy bien! ¡Qué divertido! ¡Oh! Ahora, ¿jugamos a las adivinanzas? A prestar mucha atención. ¿Recuerdan qué animal era este? ¡Sí! ¡La jirafa! ¡Muy, muy bien! ¡Eso es! ¿Y este? ¡La cebra! ¡Claro que sí! ¡Fantástico! ¿Y este otro? ¡El león! ¡Qué divertido! ¿Y ahora? ¿Qué animal era? ¡El gorila! ¡Claro! ¡Es la serpiente! ¡Fantástico! ¿Y este otro? ¿Qué será? ¡Es el loro! ¡Claro que sí! ¡Es el loro! ¡Excelente! ¿Y ahora? ¡Es la pantera! ¡Genial! Muy bien, niños. ¿Cuál será ese? ¡Eso es! ¡El tucán! ¡Eso es, niños! Veamos ahora. ¡Muy bien! ¡Es el elefante! ¡Genial! ¡Sí! ¡Continuemos!
¡Es el cocodrilo! ¡Qué bien! ¡Maravilloso! Veamos el último animal de la selva. ¡Es el hipopótamo! ¡Claro que sí! ¿Recuerdan qué animal es este? ¡Sí! ¡El gallo! ¡Muy, muy bien! ¡Eso es! ¿Y este? ¡La gallina! ¡Claro que sí! ¡Fantástico! ¿Y este otro? ¡La oveja! ¡Qué divertido! ¿Y ahora? ¿Qué animal era? ¡El cerdo! ¡Claro que sí! Muy bien. ¿Y ahora? ¡Claro! ¡Es el pato! ¡Excelente! ¿Y ahora? ¡Es el ganso! ¡Genial! Muy bien, niños. ¿Cuál será este? ¡Eso es! ¡La vaca! ¡Excelente! ¿Y ahora? ¿Qué será? ¡Es la cabra! ¡Claro que sí! Eso es, niños. Veamos ahora. ¡Muy bien! ¡Es el conejo! ¡Genial! Maravilloso. Veamos el último animal de la granja. ¡Es el caballo! Espero que les haya gustado el videíto. A continuación, miren estas manualidades. ¿Les gustaría a ustedes hacerla? ¡Súper! Para eso necesitamos un cono de papel higiénico, témperas, pintura a dedo, hojitas, una hojita de papel bond y por supuesto necesitamos silicona líquida o pegamento. También un trozo de papel higiénico para elaborar los ojitos. Espero que les guste y espero que estén con muchas energías.